Nam kawuono ayudo wer mosemiyo piny ochachni kendo ji osewuoye kuom Otieno Aloka bed mano perform live kendo jomoko be wacho ni mine nyiri ema mielo miendni. Koro ji nigi paro mopogore opogore kata kamano Otieno Aloka be nosekwayo apology kendo pod ji wuoyo e wachni. Koro wang'iuru anena wendni mondo in bi winj anena no chalo nade. Modong takia wodalego siaya Ochoto madako neno wando jaduong' bulu mana ringo to gi kuon oduma yaka nindo tera. Nyithindo manyiri kati yudo matino to ore noromo chuma to gino wadagi to nyiri mang'eny noyanyo jodongo oweyo daki sera rango mana mandi kakotimo juala sudo na mana kucha ochode gi richo neno wondo jaduong' mulu mana piera yaka chumo donjie wapi duro wewe Tumeru nyar kanye Meru timo ye Tumeru nyar kanye meru Mimi elani tumeru nyar kanye Kadoteru meru timo ye Tumeru nyar kanye meru Mimi elani to mama nyakure meru timo ye Bodo meru Odiamo tado joka otumano meru timo ye To mama bendo yuguno meru Ado joka jikon meru timo ye To nyako bendo yuguno meru Obote kamin meru timo ye Okonge kaloch meru Kapiere kagot meru timo ye Bodo meru Piero timo wino meru timo ye Anduayo bodo meru Mimi elani to mama nyakure meru timo ye To mama nyakanye meru Aloka tadonjo ka otumaloka meru timo ye Mama bendo yuguno meru Odiamo tadonjo ka jikon meru Adonjo ka jikon meru To nyako bendo yuguno meru timo ye Obote kamin meru Okonge kaloch meru timo ye Mafuche kaliech Olunde kagot Anduayo piero yauni Raracha kamin Arriba malangari kalang she Ukitaka hiyo ngoma irudiwe, weka tip kwa hiyo namba. Weka hiyo tip kwa hiyo namba ukitaka hiyo ngoma irudiwe, weka tip. If you want that song to start from the top, put something on the tip tray. Yeah. Tip jar is there. Yeah, put something, we start it afresh. Agneta Ogona anasema wololo. Nora Muna Salah anasema Evelyn Apondi Odhiambo, oh no. Oluong Charles Mayo unega to. Nyar Nelson anatoa machozi. Liz Jose na kuona. Rebecca Ougo anasema mate kiawa. Zawadi Pendo hawa wanakuwa na wimbo ya kui. Dorian Parks, that's the way we do it, yeah? Yeah. Okif B. Weka tip hapo. Betty anasema woi. Betty Jet anasema hiyo ngoma ianze mwanzo. Amekubali kuweka kitu kidogo. Naona Monomomix pia anasema anaweza weka kitu kidogo hiyo ngoma ianze. Nya Nelson pia. Wekeni hizo vitu mnasema. Hizo vitu kidogo kidogo ndio tunangojea hapa. Weka something kwa tip tray. Namba iko hapo imepiniwa kwa screen.
na pia unaweza ituma direct kutoka US mpaka hapa na Sendwave, na ukipenda pia unaweka cash app ile ya 254 DJ live unaweza angusha hapo. Hata ukiweka $20 tutashukuru. Haya, sasa Tena Loka wanasema hiyo ngoma urewind uanze pali ilianzia mwanzo. Ni moto kama pasi, wanasema wewe ndio Mike Roa ya Wajaluo.